Você conta douche pra biba? Like a boss. Coloto é loteria de Aruba. Viradonha de bom mesmo vida. Antona bom gusto. Lotto cambiando vida. Introduzi su juega nuevo di raspa, golazo, con más de 174 mil florinda premio en cash y premio grande de 20 mil florín, tiqueta 3 florín solamente, raspa y scorco juega di raspa, golazo. Más información, visitanos página web, Facebook o Twitter o llama oficina principal na 525-7555 para más información. Feliz tarde, bom menino, sorteio de Lotto e Loteria de Aruba. Hoje conosco é Jesus, meu host, 2014. Meu nome é Isael Labadi. Junto conosco em estúdio, nosso representante de governo e também representante de Lotto. Nosso club com música que promete sorteio para o Itário. Com a Cato, que era sempre suerte, não entorna a casa. E a promessa política que apareceu, promessa prêmio de Cato, que para o Itário, está em número 2. Seguindo a política, está em número 5. Seguindo para o número... Uno último boleta para el primer premio de Catochi está 1. Vamos a repetir un viaje más. El primer premio de Catochi, número 2, 5, 1, 1. Ese está el primer premio de Catochi. La gran escribía para el de 2 premio de Catochi. 2. Water, siguiente boleta, está el número... Dos, último bolita, está el número. Uno, está Edi 2 premio de Catochi. La gran espacio me llama arriba Edi 2 premio de Catochi para habitar. Está 2, 4, 2, 1. O de Viano será para Edi 3 premio de Catochi para habitar. Cero. Número 6, seguinte bolita tem número 9, última bolita está número 9, seita é de 3 prêmio de Catochi, 0, 6, 9, 9, seita é de 3 prêmio de Catochi, para bem a natureza que compre e a gana com Catochi, ao etari, seguinte via para Big Four, que também o prêmio sempre é partido. 7, 0, seguente bolita, tem número 7, último bolita para Big Four, está em número 9, essa está Big Four para Auitari. Nós repetimos um dia mais, 7, 0, 7, 9, essa está Big Four para Auitari. Vamos enviar para o nosso prêmio Zodiac, ao que nós é 10 de agosto de 2004. Número 6, 2, 2, último bolita para Zodiac, está 7, 7, Zodiac Pavetari, Zodiac Pavetari está 6, 2, 2, 7. Para completar el sorteo, aquí la canción de viaje es signo, que debería Pavetari finalizando con el premio Zodiac e signo de Pavetari. Está el signo de cáncer. Cáncer está el signo que debería habitar. Y la que nos pasa enviar más sobre el número del ganador que está apareciendo arriba en la pantalla. Que tuvo oportunidad para controlar y prometer el premio en el Catochi, Big Four y también Zodiac. Raspa y ganate un otro tremendo campaña arriba al mercado. Yo explico 3 tickets no ganando a otro y botón de juego acaba. Escribo nombre, fam, adres y número de teléfono parte para atrás de el ticket. Botón de red en tómbola, no por remedio. E bota de uega para gana. Uega não participante, e gana, raspa e gana, tá golaço, Lucky Stars, Cash and Flash, Money Sim, Money Do, Access High e Pot of Gold. Nos lo parte um candidato de prêmio no nosso certificado de supermercado. E no final de campanha, nós temos 3 certificados de 100 florins, 6 certificados de 3 100 florins e 12 certificados de 5 100 florins. Campanha da ON acaba e termina 4 de setembro. A Lotto di Dieta on e tem 52 mil florins em uega. Comprei para 2 florins só e pedi
pabo facilito, cuota cosa solamente un fiori extra y bobo gana premio en cash instantáneo. Discompra bo comparabo número de lotería de día, con número de facilito, y si bota igual a cubo número de bota gana suma menciona banda de número aquí. E poi di Lotto 5, avrò ganato già sabra a noci, nostra felicità e ganato che è tremendo somma di 850.000 frin. Già non sono, se comincia a becco il jackpot di 100.000 frin, e poi ganato anche solamente 4 frin. Minima che tiene il jackpot di massa alto di momento, pamayang, minima che tiene 350.000 frin, e 2 frin massa, poi ganato 120.000 frin, con Mega Plus. Va bene, tu ganador di avvitar di Lotto e Lotteria di Aruba, cambiando video su ganador di deportista di Aruba. Like nostro su Facebook, follow nostro su Twitter per i risultati di Maria Fenoci, visita anzi va lottoaruba.com. Ti conosci noi a bor, ora non sta back, potro sorteo di Lotto. Sina, mira Facebook para sonteca de cuateca. Raspa y gana, Lotto con su vega divertido con un amigo y familia. Que vega divertido con un turbusta. Sí, raspa y gana a Motambe. Y al instante, mi tapa y compra de mi mesor y sobre mi tambe. Y al gana, obtenimos la tour remedador de Lotto a una de el logo de raspa y gana. Para más información, visita lottoaruba.com. Op nos página arriba Facebook.